Reprezentante povu iha uma fukun Parlamentu Nasionál husu Ministériu Obras Públiku atu aselera konstrusaun ponte Lamara Natarbora, hodi fasilita komunidade sira. Membru Parlamentu Nasionál Deputada Irene Gonzaga observa katak, daudaun ne'e prosesu konstrusaun ponte Lamara la'o, tanba kompañia kontinua halo servisu ho di'ak, progresu servisu kuaze ponte nia riin 50 tun ona ba okos. Maibé tuir informasaun ne'ebé nia parte asesu, mosu dezentendimentu balun tanba entre kompañia la entende malu. Tanba ne'e Deputada Irene husu Ministru Obras Públiku atu tun direta ba haree problema entre kompañia ne'e, tanba bele afeta ba progresu servisu iha terrenu. Deputada ne'e kestiona, ministru labele tuur nonook de'it, maibé tenke aselera lalais ponte refere hodi fasilita komunidade sira. Servisu, sei servisu di'ak hela, kompañia sei halo, ita haree ne'e di'ak hela. Sira la'o hela servisu, mas agora kuaze riin 50 tun hotu ona, tun hotu ona ba rai okos. Entaun ita haree katak hein de'it nia prosesu sa'e ba rai leten. Maibé ita foin daudauk bá, mas informasaun ladún hetan klaru. I entre kompañia mak la iha entendimentu ba malu. I kompañia nia ema lubuk ida ke na'in 7 ou 10 ida sei fila ona. Fila tanba sira la entende malu problema, i sira la hatene, maibé agora ne'e ita husu ba parte governu, ba Obras Públikas, tenke tun ba direta para hodi haree took nia problema ne'e saida para se labele afeta mós ba iha progresu de servisu iha terrenu tanba se ema sira-ne'e, terrenu sa Xina sira-ne'e mak halo hela servisu ne'ebá, agora Xina sira kuaze lubuk ida mak fila, la hatene problema ne'e saida. Maibé orsida husu ba iha Obras Públikas para tun took ba para bele identifika took, atu nune'e labele impede fali prosesu, ita haree projetu ne'e la'o ne'e ba prosesu ba halo ponte ne'e, ita hakarak katak tenke lalais tanba komunidade tenke asesu atu kuandu tanba ita haree agora ponte udan daudaun, udan nafatin maske ba bailoron, udan nafatin, maibé ponte ne'e ita haree katak seidauk bele finaliza iha tinan ida-ne'e karik. Se bele batan oin karik, tanba agora sira hateten dehan tinan ida-ne'e, mas agora ida-ne'e, ne'e lae karik. Ne'e parese ke sei batan tinan oin mak foin hotu, maibé espera katak husu ba iha Ministériu Obras Públikas labele tuur nonook de'it, mas tenke tun ba iha terrenu mós para bele haree direta nia kondisaun ne'e la'o. Tanba agora sira cor, cor okos ne'e hotu ona, hein de'it ona leten, mas informasaun de'it ha'u hetan hanesan ne'e, mas la hatene. Depois kompañia ne'e problema internu buat ruma, depois husu para sira haree, para labele impede ema nia servisu ne'ebá, para tanba komunidade presiza tebes ponte ne'e atu bele asesu, tanba ita haree kuandu udan boot, mota sempre, ema kuandu ultrapasa, kareta sempre mota sempre lori ema, ema mate, ida-ne'e ita haree beibeik ne'ebé husu ba iha parte governu atu haree atensaun seluk para bele aselera ponte ne'e hotu tiha ba, para ita-nia komunidade sira bele asesu ba iha ponte. Entretantu, antes ne'e governu lansa fatuk dahuluk ba konstrusaun ponte Lamara iha suku Umaboku, postu administrativu Natarbora, munisípiu Manatuto, iha loron 2 fulan Agostu tinan 2025. No projetu konstrusaun ponte Lamara Natarbora ho durasaun tempu tuir kontratu tinan ida, ne'ebé sei termina iha tinan ne'e. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.